Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Эпир паян Вӑрмар районӗнче. Кунти халӑх мӗнле пурӑннине курӑпӑр, маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарӑпӑр. Ялта йывӑрлӑх та сахал мар. Мӗншӗн кун пирки каласа памастӑр, тет куракансенчен хӑшӗ-пӗри. Кунпа килӗшмесӗр тӑма ҫук. Анчах пирӗн кӑларӑм геройӗсем ниме пӑхмасӑр пуҫне усман ҫынсем. Вӗсем аякри телее ӑмсанмаҫҫӗ. Хӑйсен тӑван тӑрӑхне юратаҫҫӗ, ӑна хитререх, илемлӗрех, хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑнпа вӗсемпе паллашатпӑр та. Эппин кӑларӑма пуҫлар. Вӑрмар районӗ республикӑн ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ енче вырнаҫнӑ. 600 тӑваткал километр лаптӑк йышӑнать. Халӑхӑн 97 проценчӗ чӑвашсем. Ытларахӑшӗ ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта мӗнпур хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх шучӗ те, сӗт суса илесси те чакнӑ. Муниципалитетра 122 предприяти, 500 ытла ҫын харпӑр хӑй ҫине ӗҫлет. Виҫӗ уйӑхра 65 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Пӗлтӗр ытларах пулнӑ. Вилекенсен йышӗ вара телее чакнӑ, апла пулин те ҫуралакансенчен нумайрах-ха. Малалла хисепсенчен уйрӑм тӗслӗхсем патне куҫар. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫсенчен пуҫлӑпӑр. Вӑрмар районӗнчи Иванов фермер ял хуҫалӑхне 11 ҫул каялла килнӗ. Ун чухне вӑл тыр-пул ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Халӗ ака тепӗр ҫӗнӗлӗхе алла илесшӗн, выльӑх-чӗрлӗх усраса пӑхасшӑн. Халӗ кунта фермӑна ӗнесем кӳрсе килме хатӗрлеҫҫӗ. Арапуҫ ялӗнчи ферма икӗ ҫул пушӑ ларать ӗнтӗ. Ӑна хута ярас шутпа Владимир Иванов ҫемье ферми патшалӑх программине хутшӑнса пӑхас тенӗ. Кашни ҫул пӗр пек мар. Ҫавӑнпа кӑҫал растеневодство тухӑҫ илен, кӑҫал животноводство, чтоб пӗрлерех пултӑр тесе пӗр-пӗрне саплаштарса пыма ҫавӑнпа шутларӑмӑр. Ял хуҫалӑхӗ теветкеллӗ бизнес. Кунта ертӳҫӗ хастарлӑхӗ, ҫынсен ӗҫченлӗхӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫут ҫанталӑк мӗнле пулни те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ял хуҫалӑх таварӗн хакне витӗм кӳрекен сӑлтав та чылай. Ҫакӑ тӗрлӗ енлӗ ӗҫлеме хистет те. Владимир Ивановӑн шухӑшне ырланӑ, Ҫемье ферми программӑпа килӗшӳллӗн проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Дезинфекцине хатӗрленни эпир кунта халь чи малтан ӗнтӗ. Урай хӑмисене веҫех тасатнӑ, пӗтӗм трубисене тасатса тухнӑ стойлӑ местосене. Ҫӳлтен веҫех тасатса шуратса антарнӑ. Кунтан веҫ хырса тасатса пӗтӗмпе тасатса кӑларса вот халь паянхи куна дезинфекци туса тухса карӗҫ ӗнтӗ. Иртерех туса тухса карӗҫ дезинфекци. Вот халь дезинфекци хыҫҫӑн эпир кунта мӗн тумалла? Шуратмалла, сӑрламалла, урай ҫӗнӗрен сармалла веҫех. Веҫех ҫӗнӗрен тумалла. Калӑпӑр, кунта ӗнесем илсе килме хӑҫан хатӗр пулать? Ну, планировать тунӑ июль, где-то июль-августӗнче планировать тапрӑх ӗнтӗ пӗрремӗш парти илсе килмешкӗн. Ку, мӗнле калас, пӗрремӗш парти. Ну, хӗллехи вӑхӑтчен кунта витене почти веҫех тултарасшӑн плансемпе, конечно, потому что вити пысӑккӑ, хӑвӑрах куратӑр. Если тултармарӑмӑр пулсан кунта пирӗн это шыв та шӑнать, и навоз удаления те проблема пулма пултарать. Ҫавӑнпа вот хӗллехи вӑхӑтчен пирӗн фермӑна мӗнле те пулин нумайрах тултарма тӑрӑшмалла. Ял ҫыннисем ҫак выльӑх-чӗрлӗх ӳстерес енӗпе аталанас енне хаваспа кӗтсе Хӑҫан пуҫланать тесе манран ыйтаҫҫӗ, темиҫе хут та ыйтрӗҫ. Кунта дояркисем те, скотникӗсем те ӗҫсӗр ларакансем пур. Ҫын Мускав еннелле, ытти еннелле ӗҫлесе ывӑнчӗ. Ҫак хӑйӗн ялӗнчех ӗҫ тупсан питӗ лайӑхчӗ тесе мана пырса калаҫҫӗ вӗсем. Ял хуҫалӑхӗнче пӗр ӗҫе те ырана хӑварма юрамасть. Выльӑх-чӗрлӗх апатне те вӑхӑтра ҫулса тирпейлемелле. Унсӑрӑн вӑл тутлӑлӑхне ҫухатать, пахалӑхӗ чакать. Нумай ҫул ӳсекен курӑк 800 гектар йышӑнать кунта. Пӗрремӗш хутне ҫанталӑк типӗ тӑнине шута илсе утӑлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш хучӗ сенажпа силос пулӗ. Ӑна валли шӑтӑксем алтса хунӑ ӗнтӗ. Пурӗ хуҫалӑхӑн 4000 ытла гектар ҫӗр. 2000 ытла тулӑпа урпа йышӑнать, 150 гектарне вӑрлӑхлӑх куккурус валли уйӑрнӑ. Малалла эпир Ҫӗнӗ Кинчер ялне ҫитме палӑртнӑ. Ку ҫул Пинер урлӑ выртать. Кунта техника ӗҫленине курсан чарӑнмасӑр иртсе каяймарӑмӑр. Ку ялта шӑп ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ эпир. Астӑватӑр пулӗ, ун чухне хӗрсе кайсах шкул тӑватчӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Пинер ялӗнче иртнӗ ҫулхи сентябрь тӗлне ҫӗнӗ шкул туса пӗтернӗ. Кунта икӗ ялтан вӗренме ҫӳреҫҫӗ, Пинертен тата Вӑтакасран. Вӑтакасран килекенсене халиччен ял хӗррине антарса хӑварнӑ. Мӗншӗн тесен шкул патне пыракан ҫул пулман. Халӗ сентябрь уйӑхӗнчен вара вӗсене шкул патнех илсе ҫитерӗҫ. Паян кунта ҫӗнӗ ҫул тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫул пӗр ҫухрӑм ытларах ҫеҫ, шкула тӗп ҫулпа ҫыхӑнтарӗ вӑл. Ӑна пӗлӳ ҫуртне хута ярсанах тума пуҫланӑ. Кӗркунне ҫак тарӑн ҫырмана хупласа хӑварнӑ. Халӗ тӗп ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех ӗнтӗ. Строительсем тепӗр уйӑхранах пӗтерме шантараҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ, республика тата район хыснинчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ирхине вӑрантӑн, ҫӑвӑнтӑн, хӑвна тирпейленӗ хыҫҫӑнах планетӑна та тирпейлеме ан ман. Сент-Экзюперин Пӗчӗк принцӑн сӗнӗвӗсене пиртен кашниех ачаран вуласа ӳснӗ. Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пурӑнакансем акӑ вуланӑ ҫеҫ мар, ӑша та хывнӑ. Хӑйсен планетине тирпейлеме манмаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ял ҫак вырӑна ларнӑ мӗншӗн? Питӗ вӑйлӑ ҫӑл пирки. Юнашар ялта лайӑх пурӑнакан ҫын выльӑхсем питӗ нумай тытнӑ, а вӗсен ҫухалать вӑкри. Вӑкӑра икӗ кун шырасан тупаҫҫӗ ҫак ҫӑл панче. Вот вара вӑл калать, кинпе ылӑм сире тет, ҫав вырӑнта ҫурт лартса парап, чӑнлӑх вӑрман пулсан та ҫурт лартса парап, питӗ лайӑх вырӑн тет. Вот ҫавӑнтан малтан Хӑрхайккӑн урам тетпӗр, ҫав урам пулса кайнӑ. Ун хыҫҫӑн ял тӗпленме пуҫланӑ. Халӗ пирӗн ялта ултӑ урам. Вӗсем пурте ҫавӑн пек урамсем вырнаҫнӑ, пурте вӗсем ҫӑл патне кӗске ҫулпа ҫитме пултараҫҫӗ. Паян кашни килтех ҫӑл чавма май пур пулин те, кинчерсем ҫав вырӑна хисеплеҫҫӗ. Кунти шыв тутлӑ, сиплӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та витре йӑтса ҫӑл патне килме ӳркенмеҫҫӗ. Сулхӑна кӗпе-йӗм чӳхеме килекен те йышлӑ-мӗн. Турӑ уявӗ пулнӑран ҫакна кураймарӑмӑр пулин те, иккӗленӳ ҫук. Ку чӑнах та ҫапла. Тӑхӑр ҫул каялла ҫӗнӗ кинчерсем ҫӑлкуҫа ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе ял тӑрӑхӗн депутачӗ Анатолий Ананьев хӑй ҫине илнӗ. Чи малтан ҫемьере килте те арӑмпа та проект турӑмӑр. Ҫав проекта хӳтӗлерӗмӗр ял администрацийӗнче. Ялта ирттернӗ виҫӗ хутчен пуху. Ҫавӑн пекех нухратпа та пулӑшма вӗсенчен ыйтрӑмӑр. Вӗсем килӗшрӗҫ нухратпа, чылай нухрат пуҫтартӑмӑр. Паллах, ӗҫ тӳрех ҫӑмӑллӑн кайман. Ял ҫыннине тӗслӗх кӑтартакан кирлӗ-ҫке. Укҫа сая кайманнине те ӗнентерме тивет. Пӗрремӗш субботнике калама пултарап питех те эпир мӑшӑрпа иксӗмӗр тепӗр Соловьев Валентина малтан пӗрремӗш субботнике ирттернӗ виҫ ҫынпа. Ун хыҫҫӑн 42, 36, иртнӗ субботнике 32 ҫын пулчӗ. Ку питех те савӑнтарать. Ку вӑл пирӗн ял-йыш ҫӑл патне тимлӗх уйӑрасса. Вот, вӗсем тирпей-илем кӳресшӗн тӑрӑшаҫҫӗ теппе. Халӗ субботник хӑҫан пулассине пӗлтермелле ҫеҫ. Ял халӑхӗ хӑйӗн ӗҫне пӑрахсах ҫӑла тирпейлеме тухать. Ҫак самантсене те историе кӗртсе хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шыв тапса тӑракан вырӑна кӗреҫе-кӗрепле лектерме юрамасть. Шыв тарать теҫҫӗ кун пек чухне. Тӑма алӑпа тасатса кӑлармалла иккен. Ҫавӑнпа та ҫак чи яваплӑ ӗҫе пӗлекен, пурте хисеплекен ҫынна ҫеҫ шанаҫҫӗ. Хуларан килекенсем те яла пырса кӗрсенех ҫак ҫӑлкуҫ патӗнче чарӑнаҫҫӗ. Туй, ытти уяв чухне те пуян сӗтел хушшине лариччен таса шыв сыпаҫҫӗ. Ҫавӑнпах кирек мӗнле пулӑм пирки каласа пама пуҫласан та ҫӑлкуҫ пирки асӑнмасӑр иртме ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче вара кунта электростанци те пулнӑ теҫҫӗ. Вӑл электростанци, пӗрремӗш ялта электростанци ҫав ҫулпа электростанци туса кӑтартрӗ. Вӑл мӗн? Мускавра пӗтернӗ лесной промышленность институт ун чухнех вӑл. Вот мужиксем карта выляма тӗттӗм, вӗсем валли электростанци туса пачӗ шывран электроэнерги туса кӑтартса. Шыв ҫавӑн чухлӗ кунӗпе пуҫтарӑнать. Бомбарчика тӑвля ҫав энерги пулать. Пӗр ҫеккунтра 3 литр шыв юхса тухать кунта. Вӑл яланах шартлама сивӗсенче те, хӗвел хӗртсе пӑхнӑ чухне те 4 градус. Кунта йӗри-тавра пысӑках мар ҫӑлсем татах та пур. Вӗсене те ӗҫе кӗртесшӗн. Купель теҫҫӗ шыва кӗмелли. Вӑл планра пирӗн халь хӗрарӑмсем, арҫынсем уйрӑм шыва кӗмелли купель тӑвасшӑн. Вӑл уже материалӗсене ҫурма кайса панӑ. Ҫитменнине вот спонсор тупса, пулӑшуҫӑ тупса ҫавна пураласа пирӗн планра. Ну, ӗмӗтсем маршрута пурнӑҫланаҫ пуль тесе шутлатӑп. Вӑл пӗтӗмпех манран тата ял халӑхӗнчен, ытти ҫынсенчен пӗтӗмпех килет. Хӑйӗн йӑхне пӗлмен ҫынна мӗн авалтанах тымарсӑр йывӑҫпа танлаштарнӑ. Иртнине пӗлсен, паянхине хисеплесен ҫеҫ пуласлӑха ҫул хывма май пур. Тӗнчери пулӑмсене тишкернипе танах хамӑрӑн ҫемье, ял тата республика историне пӗлмелле. Арапуҫӗнче пурӑнакансем акӑ хӑйсем пирки пурне те пӗлтересшӗн. Ҫак тӗллевпе вӗсем ял историйӗ пирки кӗнеке кӑларнӑ. Арапуҫ ял историне кунта ҫуралса ӳснӗ Семен Гурьев тӗпченӗ. Вӑрҫӑран аманса таврӑннӑскер 10 ҫул архивра ларнӑ вӑл. Хӑйсен ялӗ пирки каланисене тетрадь ҫине ҫырса илнӗ. Ҫапла майпа 18 хулӑн тетрадь пуҫтарӑннӑ. Колхоз председателӗ суйланӑскер Михайлов Иван Михайлович манӑн атте ӗнтӗ, вӑл ҫак Гурьева мӗн тӑвать? Пулӑшас тет. Атьӑр ҫакна мӗн ҫине? Машина писный вариант тӑватпӑр тет. Вара ҫакна Иван Михайлович тӑрӑшнипе машинисткӑсем пичетлесе лараҫ ҫак уҫса вулама йывӑр-ҫке-ха. Ҫакна пилӗк экземпляр тӑваҫ ҫак кӗнекене. Вара пилӗк экземпляр тӑваҫ те Урмарти музея параҫ, колхоз председательне параҫ, краеведени республиканской Шупашкартине параҫ, вара унта научно-исследовательский института та параҫ. Вара ҫакна ҫапла хурӑмлӑх хӑвараҫ. Ҫак историе Надежда Петрова Иван Михайловӑн хӗрӗ ҫитӗнсе ҫитсен ҫеҫ пӗлнӗ. Ӗмӗрӗпех шкулта ӗҫленӗскер пенсие тухсан ҫеҫ ашшӗ тунӑ музее куҫнӑ. Кӗнекене типографирех пичетлесе кӑларас шухӑш ҫуралнӑ ун. Эп тӗлӗнеттӗмччӗ Вӑрмар районӗнчи ҫав краеведени музейӗнче ӗҫлекенсем тата ытти краеведсем кӗнеке кӑларнинчен. Вӗсем мана ҫак музейра ӗҫлеме пуҫласан хӑйсем патне хӑнана чӗнетчӗҫ час-часах. Вара эп курса ларап, итлесе ларап. Эп шутлап, питӗ йывӑр-ши вӑл ҫав кӗнекене кӑларма? Пирӗн ҫак Арапуҫ истори кӗнеки тухман вӗт-ха тесе шухӑшлама пуҫларӑм. Ҫак шухӑша эп вара районти краеведени музейӗн директорне Цифаркин Василий Егоровича пӗлтертӗм. Вӑл мана ӑнлантарчӗ, кӗнеке кӑларма ҫӑмӑлах мар, кӑларма пулать терӗ. Вара эпир вӑл черетпе ӑнлантарчӗ, мӗнле майлӑ ӗҫлемелле кӗнеке кӑларас пирки, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак Арапуҫ историне кӑларма материалӗсем хатӗрччӗ. Ҫак материалӗсене майламаллаччӗ. Вара вӑл черетпе ӑнлантарчӗ мӗнле тумалла, вара ӗҫ пуҫланчӗ. Пулӑшу ыйтма Надежда Петрова юлташӗ патне Эмилия Романова патне пынӑ. Ҫирӗп туслӑх ҫак ӗҫре те палӑрнӑ. Мана каларӗ вӑл, ман тет, питӗ тет кӗнеке кӑларас шухӑш пур терӗ. Эс ма пулӑшайман-ши ҫапса, пулӑшаймастӑн-ши тет, ҫапса терӗ те. Юрать терӗм, ҫапса парап терӗм. Ма йывӑр мар терӗм вара. Ҫапрӑмӑр. Эрни-эрнипе, уйӑхӗ-уйӑхӗпе, ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе лараппӑр, ириччен ларап. Кӗнекепе ӗҫленӗ май Надежда Петровӑпа Эмилия Романова хӑйсен ҫемйин историйӗпе те кӑсӑкланма пуҫланӑ. Пӗлменни, интересли мӗн чухлӗ иккен. Хамӑр яла эп чӑнах та питӗ юратап, мӗншӗн тесен хамӑр ял атте те анне те, асатте те асанне те, кукаҫи те кукамай та пӗтӗмпе йӗри-тавра пӳрнӗ арапуҫсем. Ҫавӑнпа та ҫак Арапуҫ патне юрату тата пысӑкланса кайрӗ. Мана тата интереслӗ пулчӗ ҫак эпир Арапуҫсем ял пуҫлама Бишбатман ялӗнчен килнине. Вара пӗррехинче пиччепе Арапуҫсемпе экскурсине каятпӑр та Хусан еннелле. Вуласа пыратпӑр Бишбатман. Мана питӗ тӗлӗнмелле пулса карӗ. Ҫакӑнтан килнӗ эпир. Вара пӗррехинче вара чарӑнтӑмӑр, ҫавӑнта ҫыннисемпе паллашрӑмӑр, вара тӑприне илтӗмӗр хура та несли тӑпрана. Вара питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ мана историнче. Вот ҫапла япала кашни вуламассерен нумайрах та нумайрах ҫӗнӗ япаласем пӗлтӗм. Эп пӗлтӗм, ман анне енчен кукаҫи Ибак ятлӑ пулнӑ вӑл кӗнеке ҫине ҫырса хӑварнӑ, что ҫак Ибак ятлӑ ман кукаҫи вӑл Акмани йӑхӗнчен. Акмани питӗ пулас та пултаруллӑ ҫын пулнӑ-мӗн ҫакӑнта килекен ҫынсенчен пӗри. Вот. Вара пӗлтӗм эпӗ тата мӗн атте йӑхне тӗпчеме пуҫларӑм ҫак кӗнекене хатӗрлеме пуҫланӑ чухне. Мана йӑхсӑм интересленсе карӗҫ. Музейра ял историйӗпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем те сахал мар. Вӗсемпе кӗнекене пуянлатма шутланӑ. Эпир пынӑ чухне Надежда Петровӑпа Эмилия Романова чӑтӑмсӑррӑн ҫитес куна кӗтетчӗҫ. Тепӗр кун типографие кӗнекене илме каймалла-ҫке. Канмалли кунсенче вара пӗтӗм ял-йышпа ун презентацине ирттерме палӑртнӑ. Анчах ӗҫ кунпа вӗҫленмест-ха. Семен Гурьев ял историне 1935 ҫулччен ҫырса кӑтартнӑ. Ентешӗсем ӑна малалла тӑсасшӑн. Надежда Ивановна, малалла ҫак кӗнекене тӑсас шухӑш ҫук-и сирӗн? Мӗнле ан пултӑр-ха ҫапла шухӑш. Халь эпӗ кӗнекене кӑларнӑҫемӗн ку кӗнеке ман ятпа тухмасть вӗт-ха вӑл. Вӑл ман кӗнеке мар вӗт-ха. Кӑна эпир халь Арапуҫсене валли парне, Арапуҫ историйӗн пӗрремӗш пайне кӑларатпӑр, Гурьев ҫырса хӑварнине. А ман ӗнтӗ ӑҫта кайса кӗрес-ха? Малалла каланӑ япала малалла историне тӑсмаллах. Халь Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра пулнисем ҫинчен ҫырас килет-ха. Шухӑш питӗ пур. Хӗлӗпе мӗн туса ларар вара? Килте ӗҫ ҫук халь. Хӗлле пӳртре ӑшӑ, телевизор ҫеҫ курса ларма юрамасть. Вара Путилича колхоз ҫинчен ҫырас килет-ха, ҫак колхозниксем ҫинчен питӗ ҫырас килет-ха. Мӗн ӗҫленине вӗсене кӑтартса парас килет-ха. Фотографисем питӗ нумай. Ҫапла вара Арапуҫсемпе пӗрле, колхозниксемпе пӗрле ҫак кӗнекене кӑларма пултарӑпӑр тесе шутлап эп. Больница ҫинчен кӑларас килет-ха. Ҫитес ҫул Арапуҫӗнчи ҫак больница туса хуни, туса хуни кӑҫалах, вӑл пӗлтӗрех даже мӗн, 100 ҫул ҫитнӗ. 1913 ҫулта ҫак больница йышӑнма пуҫланӑ хӑйӗн чирлӗ ҫынсене. А Галина Ивановна Тимошенко, ҫак больницӑна чапа кӑларакан врач, ҫитес ҫул вӑл ҫурални 100 ҫул ҫитет. Вот ҫав, ҫав событи валли ӗҫлес пулать-ха. Мӗн тӗллевпе тӑватӑр эсир ҫакна? Арапуҫне юратса. Арапуҫсе юратса. А кам-ха, эп пӗрмаях шутлап, а пирӗн аттесем вилчӗҫ, аннесем вилчӗҫ, ватӑ ҫынсем вилсе пыраҫ. Эпир те ҫамрӑк мар, а пирӗн вӑнуксем, ҫав мӑнуксем мӗн пӗлеҫ-ха пирӗн Арапуҫ ҫинчен? Эпир ҫакна ҫырса кӑтартса кӗнекесем туса хӑвармасан. Арапуҫсене юратса, мӑнуксене халалласа. Хӑйсен ялне арапуҫсем чӑнласах юратаҫҫӗ. Акӑ музейри экспонатсем пирки те вӗсем ӑмӑртмалла тенӗ пек каласа параҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, эпир Вӑрмар районӗнче пултӑмӑр. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.